Sadhâjâna èmolaè kalabân sèttong kalowarga sè apinda roma dhâri kottha dâ' dhisa, sè è dimma nyamana tong-sèttongnga ajiyâ Erik bân Lisa. Alasan arapa kalowarga rèya apinda roma dâ' dhisa amarghâ ternyata Lisa ollè sangkolan roma dhâri orèng towana. Tapè sayang, romana aklar-karan amarghâ abit ta' èkennengngè. Akhèrra Lisa bân Erik pun padâ setuju kaangghuy arenovasi roma sangkolan dhâri orèng towana. Bân jhughânan èkaonèngè ternyata Lisa bân Erik rèya andi' duwâ' ana', sèttongnga binè' bân sèttongnga lakè'. Sakèng abiddhâ ta' èkennengngè roma rèya sampè' aèng sè èkapandhiyâ bhâi tadâ', sampè' kerrèng ta' arobâ jeddhing sama sakalè. Akhèrra è roma Erik mabeccè' sedhengan Lisa bân Anang entar dâ' sèttong minimarket kaangghuy mellè dâ' sadhâjâna kabhutowan. Bân tiba-tiba neng minimarket jâ Lisa katemmon sèttong orèng lakè' sè cè' ghântengnga. Ternyata è dinna' kèna' diam-diam curi pandang bân jatuh cinta dâ' rèng lakè' rèya, padahal Lisa rè la andi' lakè. Sèngkat carèta, è bâkto malem Lisa ngajhâk kalowargana kaangghuy entar dâ' sèttong restoran sè ta' jhâu dhâri romana. Bân tiba-tiba Lisa bân Erik èdâtengngè sèttong orèng lakè' sè nyamana Peter. Sè ternyata Peter rèya pemborong alias tokang bangonan. Cè' eppassa Lisa teppa'na nyarè tokang kaangghuy arenovasi romana. Akhèrra Lisa nyoro Peter kaangghuy dhâddhi tokang kaangghuy arenovasi romana. Ben jij zo verzeld geraakt? È kadhâggu'eng Peter langsung entar dâ' romana Lisa kaangghuy nèggu romana Lisa sè èrenovasiya. Saamponna alènglèng, saamponna ètegghu kabbhi kondisi romana, Peter akhèrra atanya tana sè cè' lèbârra sè bâdâ è sedding romana Lisa, ajiyâ andi'eng sapa. Lisa pun ajâwâb ajiyâ andi'eng Lisa. Akhèrra Peter nyoro Lisa kaangghuy abângon roma anyar bhâi neng tana jiyâ, tapè Lisa ta' ghellem, cokop arenovasi bhâi, ta' osa abângon anyar. Sèngkat carèta, renovasi pun akhèrra èlakonè bân ternyata sala sèttongnga tokang ajiyâ orèng lakè' ghântheng sè toman katemmon Lisa neng minimarket sè nyamana Michael. Bân ketika Michael meddhung kaju, tiba-tiba Lisa entar dâ' Michael bân mènta èbâlâi dâ' remma carana meddhung kaju. Mara jhârengan nè'-binè' mènta bâlâi meddhung kaju, paya ongghu, padahal Lisa rèya la andi' lakè. Sèngkat carèta, è bâkto malem, Lisa, Erik, bân Peter toju' areng-bhâreng kaangghuy abahas tentang masalah renovasi romana. È dinna' Peter ngoca' polè dâ' Lisa arapa mènta abângon polè, dhâggi' marè renovasi abângon polè bhâi. Ta' lebbi asa pemborong kèna' terro ollèya pèssè. Bân ternyata Erik setuju bân rencanana Peter, tapè dinna' Lisa ta' ghellem, cokop renovasi bhâi. Bahkan Lisa bân Erik sempet atokar tentang masalah rèya. Arapa Erik mè' lebbi setuju dâ' Peter. È kadhâggu'eng ketika rombongan tokang dâteng, Lisa pagghun curi-curi pandang dâ' Michael. È dinna' ternyata Lisa lebur ongghu dâ' Michael. Bân ketika Lisa ngangko' kaju, tiba-tiba Michael entar bân nolongè Lisa. Bahkan bâdâ sèttong kasempadhân è dimma Michael bân Lisa rèya bâdâ wâ'-duwâ'ân neng sèttong ruangan. È dinna' kèna' Michael molaè arayu dâ' Lisa. Lisa sè lakar lebur dâ' Michael ta' kobâsa kèna'. Sèngkat carèta, è sèttong bâkto, Lisa, Erik, bân jhughân Peter alènglèng entar dâ' pasar. È dinna' kèna' Peter pagghun arayu Lisa sopajâ Lisa rèya ghellem abângon roma anyar neng tana kosong jiyâ. Èberri'na arghâ modâ ca'na Peter, tapè dinna' Lisa pagghun ta' ghellem, la cokop arenovasi bhâi. Bân tiba-tiba Lisa èentarè bân sèttong orèng binè' bân ngabâlâ dâ' Lisa sènga' jhâ' jâ-parcajâ dâ' Peter, mon bisa molaè satèya kakè aobâ nyarè tokang laèn polè, malè kakè ta' kasta dâ' budi arè, tapè Lisa ta' ngartè apa sè èkamaksod. Sampè' akhèrra Lisa pun akandhâ dâ' Erik sabellunna tèdung tentang masalah rèng binè' ghellâ' sè ètemmonè neng pasar, tapè dinna' ternyata Erik la tèdung bân ta' ngèdingngaghi dâ' kandhâna Lisa. È kadhâggu'eng Erik nyoro Lisa kaangghuy entar dâ' toko bangonan kaangghuy mellè sadhâjâna perlengkapan renovasi, tapè Lisa ta' ghellem amarghâ Lisa rèya rèng binè' bân ta' kèra tao mon soro entar dâ' toko bangonan. Tapè ternyata Erik nyoro Michael kaangghuy abhârengngè Lisa. Akhèrra Lisa pun dhuli mangkat saamponna tao bahwa èbhârengngè bân Michael. Tapè saamponna dâpa' neng toko bangonan, ternyata toko bangonan jiyâ ghi' ta' mokka'. Akhèrra sambil lalu adhânte', Michael pun ngajhâk Lisa kaangghuy entar dâ' sèttong kennengngan sè ternyata Lisa bi' Michael rèya èajhâk entar dâ' kafe. È tengnga perbincangan jiyâ, akhèrra Lisa pun bângal atanya Michael rèya andi' binè apa enjâ'. Michael pun ajâwâb bahwa Michael ghi' ta' andi' binè. Sajân abit adhâ-kandhâ, Lisa bân Michael pun sajân semma'. Bahkan Michael bânnè kèng coma bângal arayu polè, Michael bângal nyeddhing dâ' pèpèna Lisa. Bân Lisa ketika aseddhing pèpèna bân Michael coma neng-enneng ta' nolak sama sakalè. T'es magnifique. Amarghâ pèpèna èseddhing bân Michael, Lisa pun sampè' ta' nyèddhâ tèdung. Sèngkat carèta, è kadhâggu'ung tiba-tiba Lisa ollè telpon sè ngabhârin bahwa rèng towana Erik bâdâ è roma sakè'. Akhèr Erik pun anèyat kaangghuy entara dâ' roma sakè'. Lisa noro'a nangèng ta' èbâghi bân Erik amarghâ dâ' remma dhâggi' tokang sè alako tadâ' sè aladhinin. Akhèr Erik pun mangkat kadhibi'. Tapè ternyata Erik ampon nyoro alèng Lisa sè nyamana Lucy kaangghuy entar dâ' romana jiyâ. Malè Lisa rèya ta' kadhibi', malè bâdâ bhârengnga. Ketika Lucy dâpa' bân atemmo bân Lisa, Lucy langsung ngatèla' dâ' Michael. È dinna' kenna', Lucy pun langsung jatuh cinta kèya dâ' Michael. È sèttong bâkto, Lisa mènta tolong dâ' Lucy kaangghuy ajâgâ ana'na amarghâ Lisa rèya entara mandiyâ. Ketika Lisa mandi, tiba-tiba Michael maso' dâlem jeddhing. È dinna' Lisa kèng coma neng-enneng ta' atowat sama sakalè. Mon rèng binè' normal, apana polè la andi' lakè, yèktèna pastè atowat. Akhèrra para' kadhâddhiyânna adegan jhâ'-panjhâ'ân, tapè burung amarghâ ana'na Lisa to-katowan. Akhèrra Lisa pun dhuli kalowar dâri jeddhing. Ketika Michael kalowar dâri jeddhing, ètemmo bân ana'na Lisa. Tapè jhâlân na'-kana' ta' iyâ kèng coma bisa neng-enneng. Sèngkat carèta, è kadhâggu'ung Lisa pun ngajhâk Lucy kaangghuy entar dâ' pasar, tapè tiba-tiba Michael noro'a, amarghâ ternyata Michael rèya entara dâ' toko bangunan kaangghuy mellèya perlengkapan renovasi. Akhèrra Michael pun noro'. È dinna' kenna' Lucy pun ngoca' dâ' Michael, sabellunna entar dâ' toko bangunan, arèya ghi' entar dâ' sakola'an kaangghuy ngonè'è ana'na Lisa. Saamponna dâpa' neng sakola'an, ternyata Lisa nyoro Lucy kaangghuy toron. Soro adhântè' ana'na, engko' bân Michael entar dâ' toko bangunan malè ta' bit-abit. Akhèrra Lucy pun kalowar, sedangkan Lisa bân Michael dhuli nyèngghâ. Sè ternyata Lisa bân Michael bânnè entar dâ' toko bangunan, bâli entar dâ' romana Michael. Akhèrra kadhâddhiyân adegan jhâ'-panjhâ'ân sampè' malem. Paya, paya. Saamponna adegan jhâ'-panjhâ'ân jiyâ, Lisa bân Michael sajân bângal. Bahkan ketika orèng laèn sibuk alako, Lisa bân Michael pun nyarè kasempadhân kaangghuy wâ'-duwâ'ân, sampè' akhèrra para' ètemmowa bân sala sèttongnga tokang. Tapè meskipun para' ètemmowa, Lisa bân Michael ta' jherrâ, bahkan lebbi bângal mon temmonan è lowar. Akhèrra adegan jhâ'-panjhâ'ân ta' burung kadhâddhiyân polè antarana Lisa bân Michael. Sampè'-sampè' Lisa kaloppaèn sè ngonè'na ana'na dâri sakola'an. Akhèrra Lisa pun dhuli-dhuli molè kaangghuy ngonè'è ana'na, tapè ternyata ana'na marè èkonè'è bân Lucy. È dinna' kenna' Lucy andi' kacurigaan dâ' Lisa. Sèngkat carèta, neng sèttong arè akhèrra Lucy pun motossaghi kaangghuy molè dâri romana Lisa, bân ternyata è dinna' Lucy la tao bahwa Lisa asalingkuh bân Michael. Lucy pun ngabâlâ dâ' Lisa soro jhâ' paterros mompong ghi' ta' ngasèp. Akhèrra saamponna Lucy molè, Lisa pun langsung dhuli-dhuli entar dâ' Michael bân ngabâlâ bahwa perselingkuhan rèya ampon ètemmo bân Lucy. Akhèrra Lisa pun mènta kaangghuy ta' materros tako'-tako' sampè' ètemmo bân Eric. Bân ketika Lisa molè dâri romana Michael, ternyata Eric ampon la dâteng bân teppa'na adhâ-kandhâ bân ana'na. Bahkan ana'na ngoca' dâ' Eric bahwa toman ngatèla' emma'na kalowar dâri jeddhing abhâreng bân Michael. Akhèrra Lisa pun ajellassaghi bahwa è bâkto jiyâ coma mènta tolong dâ' Michael kaangghuy mabecce' kran. Tapè meskipun marè èjellassaghi, Eric pun pagghun curiga dâ' binèna. Sèngkat carèta, è bâkto malem, tiba-tiba Lisa bân Eric atokar amarghâ ternyata Eric rèya setuju dâ' Peter kaangghuy abângon roma anyar. È dinna' Lisa ngamok amarghâ Eric ta' atotoran ghâllu dâ' Lisa. Tapè dinna' Eric ngoca' bilâ polè ollè arghâ modâ, mangkana engko' setuju. Tapè dinna' Lisa pun ta' setuju, pagghun ta' ghellem kaangghuy abângon roma anyar. Tiba-tiba è kadhâggu'eng Peter ngancem Lisa kalabân noduwaghi sèttong foto perselingkuhan antarana Lisa bân Michael. Tapè dinna' Peter ngoca' dâ' Lisa, "Engko' ta' kèra ngabâlâ dâ' lakèna, tapè kakè kodhu setuju kaangghuy abângon roma anyar." Akhèrra Lisa ta' andi' pèlèyan laèn polè, kodhu setuju dâ' kamaona Peter. Saamponna Erik ngaonèngè bahwa Lisa la setuju, akhèrra Erik pun cè' sennengnga. Sèngkat carèta, akhèrra pembangunan roma anyar èlaksana'aghi. Sèngkat carèta, è sèttong malem Lisa bân Erik èondhâng Peter kaangghuy entar dâ' romana karna Peter teppa'na mabâdâ sèttong pesta. Ketika Lisa alèng-lèng è romana Peter, tiba-tiba Lisa ngatèla' sèttong foto sè ternyata è dâlem foto jiyâ bâdâ fotona Peter bân Michael. Sè ternyata Michael jiyâ ana'na Peter. Bân tiba-tiba kèna' dâteng sèttong orèng binè' sè sabellumma sempet makènga' dâ' Lisa. Ternyata rèng binè' jiyâ toman dhâddhi korbanna Peter kèya. Ternyata Peter bân Michael rèya ampon arencana'aghi arèya kabbhi dâri awal. Malè Lisa rèya ghellem bân setuju kaangghuy abângon roma neng roma anyar jiyâ. Akhèr kèna' Lisa pun dhuli nyèngghâ dâri roma jiyâ bân ètabâng bân Michael. Akhèr dinna' Lisa pun aghigghir dâ' Michael amarghâ Michael rèya tèghâ alakonè rèya dâ' Lisa. Tapè ternyata kèna' Michael è dinna' rèya jatuh cinta ongghu dâ' Lisa. È kadhâghung Peter langsung entar dâ' Lisa bân ngancem Lisa kaangghuy ta' atotoran dâ' lakèna mon sampè' atotoran yaktèna èkabâlâ'âghiyâ bahwa Lisa aselingkuh bân Michael, tapè Lisa ta' peduli. Akhèrra perdebatan pun kadhâddhiyân antarana Lisa, Erik, bân Peter. Bân tiba-tiba Michael entar kèya dâ' romana Lisa. È dinna' kèna' Peter pun ngabâlâ bahwa Lisa aselingkuh bân Michael. Akhèrra sakèng pegghellâ Lisa dâ' Peter, Lisa pun nyongka'aghi Peter dâri budi, bân ternyata cèthagghâ langsung teppa' dâ' bâddhung. Peter pun matè teppa' è adâ'na Michael. Lisa pun akhèrra kasta kabbhi bâdâ, bân bhendher kèna' è kadhâghung tiba-tiba bânnya' polisi sè entar dâ' romana Lisa bân langsung nangkep Lisa èborgol èsambi dâ' kantor polisi. Tapè ghi' ta' ollè saarè Lisa bâdâ è dâlem penjara, tiba-tiba polisi maso' dâ' penjarana Lisa bân ngoca' bahwa Lisa èbebasaghi. Lisa pun takerjhât arapa Lisa mè' bisa bebas, èsangghu ètebbhus lakèna. Tapè bânnè kèna', ternyata Michael ngako dâ' polisi bahwa Michael sè matè'è Peter. Michael sengaja ngako dâ' polisi amarghâ Michael rèya ongghu-ongghu èsto dâ' Lisa, bân ternyata kèna' Lisa rèya satèya è dâlem kabâdâ'ân sè ngandung, sè pastèna ngandung ana'na Michael. Bân akhèrra film pun tamat. Cokop ghân dinna' bhâi tarètan, malar mandhâr bisa dhâddhiyâ hiburan dâ' masyarakat Madhurâ, bân korang lebbina nyo'ona sapora. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enga' biyasana tarètan, jhâ' kaloppaè subscribe ghâdhu.